Christa min in hung tao khom uvin. Amen. Hallelujah. Pathen thangvah in lang. Bible chang khat chang ni ana sim u tin. Ajeh chu Pakai phatna ho isim lou le thangvahna kinei thei lou ahi jeh. Atamjo hung thah ho jong hin, hichan chu Pathen in apui chu ahet lou mai thei. Akhomin hung kipha ho jong chun, akhomin chu damdan le nuisat le themkhat a kifocus ahi poi. Pathen natoh thangvahna dinga ahung kondohna mun ahi jeh chun hung kipha. Thungai hi, Lhagao a ingai teng le adih soh kei jin, itiham ingai teng le agang thei. Hiche chu lai file na amun a ho jong le ana hethem u tin. Mi min a pan, khu min a pan ati pou tin. Pakai eihuhdoh nau chu, atah ahina pa chu, ijat khat, ijat khat iti le chun hoilang ham kihe lou ahi jeh chu. Pakai eihuhpi na mun ho chu, amin chat chat kahin sei in. Pakai ngailutna ichan na jal uva, Pathen thangvah ana hi, amen. Tun jong Pathen in eidalha pouvin. Hiche laiya vantil gil ho anodoh ding konin mipi eikou khom uvin. Vantil gil ho namo hina kisei uvin. Tua pat a Pakai in hiche laiya, lhachapa hi vantil gil ho ajah kit talou dingin thupeh ana nei. Hiche ina het diu ahi. Vantil gilou ni chu asol ta, ahen in asol ta, ichat thei nailou a ahen lai. Ahile khat hi adalha e. Ana hen um kei kei na jong le phone in bol in te, khat pa chu hoi chi chan ti kei. Adalha tai ma chu na. Ahile, toh nom sei nom anei ahile, hiche pa Pathen in ajah pa ahi talouva. Na nam miteu tampi um nalai chu khat beh ajah mong poi ti hi chu. Hethei uva. Hijeh chun tu chunga hi keiho hi katao e, sot nei tai katao ahi. Hiche vantil gilou hon ana toh got le toh ba ho le, amahon asei thei ho chu, Pathen Lhagao Theng in akam mama, akam chan tah asei lou ding ahi jeh chu, vantil gilou ho mama kiphonsah ngai. Hiche na dinga chun tu chungin, Kangpokpi langa, hiche lai muna, taona mun ahilou le, hiche lai ministry advisor pu, pastor pa koma, hiche chu, naocha chun kiphonna, Satan in alunggel ho le atoh got ho chu agasei doh tan le, mi tampi aboi tan, boi ponte. Aumsa e. Itiham khat ikom khat chan hoilang khat kiphonna adu gam le nei sei le, ino uva, iman uva, isuh dih diu ahi. Aphachen thei le, thilha sanga doi le kaoman thei khat le, Pathen lhachan le tong khat koma, thupi tah a ahin ding bang tah a kiphon pa chu, boi ponte. Pathen in, akamchang tah a eigil nau, tu masanga nam lou, ahung hung kit khang a jong umlou ding ati ahi na. Hijeh chun Pakai akamchang a kiphong ahipoi, Satan hon anatoh ho le, athilbol ho le, thilsoh ho chu agasei ahipoi. Chule Pathen vantil hon, hiche chi tah a mon thu apeh uva, amchan ho chu akisei doh sah. Keiho thilha kahi ti chu, hoitah tah a kiphong ahi. Hiche kikah boi ho jong chu iboi lou diuvin kanti me. Boi lou, boi lou ding. Chukit le chong chu ihet ding apoimo. Aban kitna, ihet be diu vai ding chu ipi ham tile. Tunia hi Pathen in khat anganse pa kona report jong hi imu kit diu nalai chun ana lungkham hi. Hoilai muna chu result chu hung soh dam, lha ijat jong ni ijat lou a hung dam ti chu kihelou in taona kimang. Akidalha pa natoh le thilbol a iphon ni jong um thotho te. Tua vang eiho Pakai in lhagao akamchang tah, Gabriel vantil le Pathen lhagao kamchang tah, igil u ahitai. Amen. Hijeh chun eiho chun, hilang step chu ina la lhah jep kit uva, iboipi talou jeh uva chu, eiho koma jong hung kiphong lou, chule eiho ilung jong ilungkham lou diu, hiche chu ahi ding sa. Le thim u tin kanti min. Chule tuni in, taona point khat na kit le phat hung kichai chat le hin. Bible chang ana veu din kei ban le aja pun, evangelist pun jong camp um ding thu ho, program ho phun lhahna anei ding ama jong phat khat aman ding jeh chun keiman chua taona point khat ding hi hin phong in sim in katin. Taona khat vei man le kei phat hung kichai ding hin. Bible chang ana veu te. Ephesus bung 4 chang 11 toh, First Corinth bung 12 chang 7 a pat a chang 11 chan hi. Hiche hi, Pathen in eijah nau le i um nau thuchang, tilkhouna thuchang, i chan ho, eipeh ho. Mi tampin achan akihet lou teng a, ahina akihet lou teng le, mihing kichat thei lou, kipao thei lou, chule thabei banga kigel ahi. Khatcha hi Pakai in achate anam mite athon le zero a sem in pui. Hallelujah. Khatcha zero a sem in lou jeh uvin Pathen thangvah in man la. Tunin hiche Bible chang sim leu hen, koi chu koi kahim ti in kihet doh diu, i tha uva pang dingin kagel e. Ana ve khom u te. First Corinth bung 12, chang 7 a pat a chang 11 chan. Ana sim u te, ahivangin phattouna dinga mi khat khat lhagao phondohna hetna chu mi khat cheh a kipe ahi. Ijeh inem itile mi khat chu lhagao a kona chu chihna thu kipe a, khat hetna nei thu kipe a ahi. Hiche lhagao ma a chu khat tahsan kipe, chule chuche lhagao ma a chu achom khat mi damsah theina thilpeh kipe, achom khat bolmo kidang bol theina kipe, chule achom khat lhagao thuseidohna, chule achom khat lhagao ho hetkhen theina, chule achom dang khat pao tin pao tang tho theina, chule achom dang khat pao ledoh themna kipe ahi. Ahivangin hichan na kitong jouse chu lhagao khat mama chun abolsah ahi. Aman ama lunglam dol a, achom chom a mi khat khat na ahoppeh cheh ahi. Pathen thangvah in hen lang. Abana, khat mun khat na sim kit u hitin. Rom bung 10 le, mun thum simna, Rom bung 12 na, chang 6 na, chang 8 chan ana sim kit u te. Lungsetna eipeh pung cheh un, eithilpeh u achom cheh inei jun ahi. Thusei phongna apepan atahsan nungjuijin sei hen. Sottol a pang chu sottol in um hen. Mihil a chun mihil lama, mitilkhou chun mitilkhou lama kipe hen. Thil hom in itlou hel in hom hen. Vaipo a pang chun gunchu tah in vaipo hen. Mi lungset nan kipah tah in lungset hen. Pathen thangvah in hen lang. Hiche ho jouse na kitong chu Pathen a kon ahi. Pathen in eipeh u ahi ti chu. Tuna hiche talent thu hi, mi tampi a talent le Pathen in apeh akihet lou jeh a tuna boi a, natong thei lou, nachat thei lou le adung dan a na kigel ji. Tunin i nam sunga kakipana lentah chu, example tuchun, mel ho cho toh banner ho lah a kakop kahe lhon le, Tuibong a kahung pon lhon le, chapang ho chu langan gari khat akingan, langan gari khat akingan. Amaho chu kavet lhon le, khat chu foreign ho, foreign, ipi ham, sap te tabang hon ahung kichei. Khat chu, ei thinglhang pa mong mong ipi ti sei da, nidang lai a, na pa ni kho loi tabang hon ahung kichei. Ania chu kavet lhon a, ta study kanei lhon chu. An i lunggel lou le, i u i pan lou le, mihing lunggel akibah lou dan. Ahivanga, lunggel kibang hi hen achom cheh, tuna lai tu hi mel lou akibang mong mong in, akikhel lam poi ti mi khat jong um lou ti. Nute jong kikhel soh kei, hilanga jao tah hi pate lamkai te ho, nute ho, ve leu chun amel u khat cha cha kibang lou. Pathen loupina hi. Hiche bang tah chu aman achate hi talent khat cheh le thilpeh khat cheh a asem a, nang panna bei ti ding khat cha umlou. Hiche loupi kasah pen. Panna bei khat cha umlou a Pakai in eisem u. Ahinla Pathen helou te chun abol thei, aching, ahouvin, akingam uvin, hiche chun akikai uvin. Tahsan chate chu abonchan kia lhagao mama a chun apeh ahi jin, hiche lhagao chun eikan khom jin ahi. Amen. Hiche eikan khom u lhagao chu hepa ahi. Hallelujah. Hijeh chun thakhat ihithei uvin, ibon uvin, tipum jouse hi, ti chunga tibah jouse hi, achom cheh, apanna chom cheh vang, abona tipum khat a apeh. Hiche bang tah chun Pathen in iboncha keiuvin, tibah chom cheh in eisem u jongle, eikan khom nau chu, i Pau Pathen, lhagao thilpeh jin Pa Pathen kathangvah. Tuna lasa thei lou hon, lasa ho iti oimo diu ham, Pathen in apeh a sah. Tuna lamkai vaihom ho chu, iti dan a eihon ibol lou jeh a chu idem diu ham, Pakai in vaihom theina apeh. Tuna thusei theina apeh ho chu iti dem diu ham, Pakai in thusei theina apeh. Tuna chihna neiya, Pathen in angansea atun ho chu iti dem diu ham, Pakai in apeh. Tuna haosa thilhom ho chu, iensena, thangsena, akihaosa iti diu ham, Pakai in hop dinga apeh. Tuna vaicha ho jong, ithase, vaithase diu ham, avaicha lou lou ho hon koi apeh ta ding ham, Pakai in aloupina dinga eisem. Van gam a ahoupen ding le, van mun a gouna nei ve leiset a vaicha ho nati kit nalai chu. Pakai in khatcha athona koi lou. Hiche chu tu chunga eihon hiche chu ijah uva. Vaihom thei in vaihom uva, thusei thei in thusei uva, atao thei in tao uva, thilpha bol thei in ibol uva, ikitho uva, hiche ikithona uva hung kongdoh chu, hiche lhagao mei chu. Pathen lunglhai tapi hiche chu. Malanga toh ho thu lah lou, noilanga toh ho thu lah lou, naho jing ho ti ding khatcha. Malanga ho sese mei tiu ni ti kongdoh doh. Amalanga ho lou in hon ti gu leu ni ti ta kit diu. Ibonchang kei a Pathen in panna nei isem uve, talent eipe soh kei uve. Hallelujah. Kaneo lai chu lasa thim ho ko acha. Nila lam le niva va lasa hung chu. Akingaisang tane, kingaisang tane. Akeng ko hon itai ka tham sese vang chu. Kin ka tham khai ta ka kisei pha. Kingaisang vang. U houpu lasa ding an piu. Houpun chibai bol e ti va, akhut nunga, akhut jut jong mo hi. Akingaisang tame. Lasa hon chibai bol sese chu kipa. Akithang cha cha nung nunga cha ma ho lasa chu ka tho. Oho ka kiten lou va. Hello. Am chan chu ka tho, cha ba khat chan ka bol doh lou chu. Ka talent loi lou cha. Thim han chu la lam le ba ba chu na. Leiset chunga hing o, ti le. Ala to chan leiset chunga hing o, kiti cham dan cha. Akitho ko ba cha mani bol chu kibol doh. Ahivang a chu ka copy ba ka chu ti tho. Ahilou le, film thua hung ho, chenna Zogam thua hung ho hi. Thanglinmang le Kimboi hi. Kimboi chun bil ba kul hi ti khat ahin kipa. Valsa khat ahin kipa. Ipi le kiti thei talou va. Ka den asam chu scarf ana kan chu. Bag a ka jo uva, jari po la ngai chu scarf kan kichoh soh kei, kihou lai chu. Kimboi scarf kan kichoh uva, ka sam chu ka kan uva, Kimboi dan a ka kigel uva chu. Ahile abil ba ding chu bazar a kimu lou mi ama phai langa pat a ngan kiba chu. Akihou la thinglhang langa chu um lou chu. Kihou la nunga hanpen nu khat hin. Ta, ani boi bai te lasa jinu a u nu, a friend, a friend u Chong kiti khat. Hiche bil ba chu kin ka sem thei ati phat na. Nunga sisi chu Chong te na ka gi hoi te, bil ba dei na chu. Electric gui khu, go na ho a ga gu sa. Na electric gui na mlem pa ho. Go, jan khu ba go na ho, le chi chu thi chom me nu ba. Chang su na su. Tu chakung hoa ko, avei uva na. Ka kipa uva, ka bol uva chu ka pilou chu te te pa kha je ka pho uva. A Kimboi a ka kigel ka mata me bil ba kan kiba ma ska ma sam kan kitan chu. A Kimboi te kilou mo mo jong kilou. Kilunggel pa chu ka ti na. Ala ko la ho chu Thanglinmang na na chu ti kigel uva. A sam mu ta an ba ba lai tham ka tan kai la sa uva. Kita ba ma kan kisem. Kita ka le jiu le. A sam sao le nga lo thei dan dan chu. Ai ti pia chu ai chu am cha cha ni kithua kihilou chu na. Tuni jong hoi ta kan lhagao thu an ve leu hen. Ipi ti dan a tu chan a lungkhat a i tahsan thei lou me tiu le. Amu masa le he masa ho hi a eng o si ja bol thei lou. Na talent chu hin pulu na hung jing ta Pakai ni chu chu de. Ai chu ma thuphong pa na hi khal khal ngai lou pi a. Ai chu ma evangelist ni na hi khal khal ngai lou pi a. Ai chu ma thu neo pi na hi khal khal ngai lou pi a. Anang hina chu Pakai mithi na pi chu hung tauvin lang. Cheng khat cheng ni nei nei le, nama dinga gama na na to chu adei hi chu. Ahilou le na hinna chu va, mission na vahchoi chu Pakai na dei hi chu. Hiche ho jouse chu Pathen in hin sukhom na lang nei hi ti uvin e ti. Tahi, atamjo agel dan akibah lou jeh a von jong kivan ngam tan. Keu pon ve khu koi koi nin choi pi va aman tam thei dan dan khu khatcha kachoh lou kakhon lou. Ahivanga pon khong thim jousen Saikul lang tah Dimapur lang nasan a in thok chu pon man tam khu. Almirah dimset na gal masanga ipi u ta chu. Tuni in chi 10,000 man 20,000 man a hin vet leu. Hiva galjam nute, kanaote, ka ute ipi gel dan kata kave lou. Hia chi 200, 300 man ho ai lau ve lou ka hung kivan a, kadin le kalungdam. Kei jong ka in thum vei kai ta kahet. Amen. Hun kai chi le, akhosung mi hon, smart khat a keng ko ta sang sai pi khu pon ven kive. Ai ho refugee ho i khamtang i nu na to pi. Hun sunga kisel din do na, akipi na chu min hian te kita. Kanu jong khamtang ka be hat ni chu. Atha khat pi chu pi jong ti hi ve, kapa ho na sandal gan sin thim ki. Ati sandal gan chiang so ma ho style kimu chu, i tu le kichai ta chu me. Plastic a he ji ana, ai chu chu kibuai ta chu hun kikai a, ai ta chu kuela kijao mo mo chu gel ta. Moria kuela kajao a, ka sandal gan chu ka kikhel lou lai plastic. Ta ka lunggel gel le pira kana chiam ka kisi. A Pathen thu kingaisang ja chu kisi. I in thum vei ka kiti chu. Akichai ta chu me. Kanu hi mi in chen thim mi chihna. Ka lian suma ka thil ho chu ka hetna lai chu. Sum ho chu lungin ani a toka ho koi thei. Ka neo lai a bol bu su man hong jum nalai. Bong su man hong jum nalai. Khatcha kila ro lo ta chu. Abon a khatcha kila ro la ka chu la bong hong chu jong som ati ta na. Pi som, la mi som ti di. Ai chong chu kida la ta nei la bo kiti chu. Chang jong chu bia na bia ma kitum chu la thinglhang a chu bia ni lang kitum ji. Man kha jong kipo lou ai ni bu kisima kijama ka chai ta. A kho li a kham li ai bol kila ka kit ta. A kina, a tu te ka chu genthei kiti chu khat le ka jong hung se ta. Thum vei ka. Hiche va chu kive doh na. Tunai, na ho masanga pon ve kive a. Sangkhol kikhui ho in kia ding hi. Ka bol lou na hi. A le kive hoisa na sei hon ve na. Ka kivon ngam lou. Ka kivon ngam lou. Ajeh le ka nu te ka u te hon relief camp a pat na hung anin. He ka te, jong in ka ga na cho ko kivon na ti vin na te ka ta. Ana ho umchan chu ka thon chu kei jong. Kivon ngam lou hi adih chan a. Loi le pai ho jong khuti. Nu niam ho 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 ho. Nisin 10,000 man man kivon jong le kun kioimo dan. Ahivang la. Ne ho. A bia no jong hoi, ho jong ho chom mo. Very, very building ati u chu na, chu a chu chiang u chu. A sang ti na chu very, very building ati u chu. A sang, a sang ti na. Amo hi bu chu village, village I don't know. Ne lo ba. Amo che dan chu village, village I don't know hi ngo ta. Ahivanga tunia reng khat a ihin thei nau chu Christa jal. Nangho na kau na kei jong ka kau chu na, nangho na vai na kei jong ka vai chu na. A keiho di jan hang jun ni vei ta i che a hung o. Tang ko Huggies kan chen pi ja khat ko. Ana che kit ta. Ka mul na pat chai ti pa jong hung kit ta, nilhah pat na ka bo pan kit ta. Koi pu jong ni kivian chi min di chu ka tham kit lou. Kei tham sa sa i mat. Kai pasal in pasal numei numei a ka bo pan lou le thei lou de. An mo ho lou jia nu in tham pi na ti wa a, ai cha. Ja cha, kiram ta lou tham te te ngai ta na. Kei jong ka lhung kimu ve na jong na le kei jong thusim jama hin sei nan ti. Hiche va talent eipeh pau ijah thim thim u le in na mu hi, tua mei kiti hi double hi di. Anan na khom u tin, kap khom u tin, vai khom u tin, ho khom le, anu ma num chu, hichu chu chu vai um man chu. Ya hi nu le pan lan sa chu thupi lou mo. Ngailutna i nui thu na ke thupi kasa. A anei kha, kha man chu amani lai tin track khat asem doh hon pon tin. Aum sabi an jui an sa ha hon chu, Pathen thu api hon chu ching kasa chu. Kibai ha lou pi ai hon. Ka vel lam mu phun nan ka het hon chu. Ata tu cha chana ka jui tho hon chu. Talan khat ni cho chong chu. Alei u nu khat nu ipi tan lou chu ma u. Khat nu ho. Tu malanga na sa chu chu mi si jao ji. Singju an sa lou ji tho. Tu na la ngai pi wal pan sa lou chong ka kipa ta. Chu chong chu talan khat chu. I pau kha khai jong agol kha nang agu he. Kum 15 hiti hi hi gol jeng ama he. Ama le pu pe si kigol het sah che che hon a. Guitar an kina dan jil ji ko nal cho. Anu ani nga ne kisi di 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 jil. Anu jo ko kiho house tu na ke man tha lut ngai tin. Talan hi chu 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 koima na bol mi jouse na bol thei lou. Talan khat hi chu. Pakai chu a nan ja chu nung dan chu na. Iti kipa mi tam kati. Ahile, hilanga da lou um lou ana tao ana kap kap jong kium kit hi chu. Ahi chang chu Pathen a mu kit chu mi thi lou nga video a hung doh a chi ko. Ana kap kap mana hi so so jong um kit hi chu. Ding dong ding dong um lou ima chang sei thei lou. Pun a bi sa na chu te ka ka jong kidim si. Athupi dan. Ani nga lu mong ta jan ko a lung ima lu thu jong kidim. Lom ta hi nga ya lu thu ka pa ina ka imu lou na hoi la imu ding ka ti cho. Ti cho chu hoi mo po te ka ti cho lu thu. Tao nge na lu mo na ma chu nom ta ki lu thu thei chu le. Hotel a na to pe ne ti na lu thu mong mong ding. Ta tao nge na ki mu thei bo nge mu chim sia sia na ki le ya dem sia. Ta ki mu chim sia sia na ki le dem sia. Hiche lai mun a i pot thei chan i potdoh chan tuna i kimanchah uva i um u hi. Ahethem lou hon hethem tave hen lang. Ama ama talent hi pu hon hung hen kati. Pathen loupina phongdoh thei ho. Thusei a pi hon jong hung sei u hen lang. Lasa a pi hon jong hung sa u hen lang. Tao theina pi hon jong hung tao hen lang. Vaihom thei hon jong hung vaihom hen lang. Thilpha bol nom hon jong thilpha hung bol hen lang. I talent cheh u chu pudoh cheh leng tuni chan Pathen in phatthei ti boh dan. Ka jong i boh thotho diu. Nu le pa talent nei hon na kisel lou diu ahi. Pathen in talent eipeh u chu abon a i jah diu va eipeh u. Solchah Paul in Corinth mite chu ahou avai aching athem a akikheh phat uva, Pakai in ama ama lunglam a khat cheh a ahoppi ahi ti chu akinelpi hi la seipeh. Vaihop thil vai lou. Tuni chan a kum khat le keh chan vai hin hom a boi lou chu gel a chun Nu Niang hin Thanglal hin kipa um lou. Nu Niang mai ahung lou ni le lung hang chu. Athi ro ta hung lou. I lung hang phat athi ro hi tam kiti chu. Ngailutna sangpi kila na. Thi tete hin ti nei lou. Kei Molcham langa ho kache le, kathi ja la. Na ron thi na khan thi pa. Chibai bol chu ka pu te. Na don thiang khan thi chu. A pe ta ho kithi rap ve na kilo chu. Phatthei na hi chu chu chu. Lai chu ma nu nia ka kithi ro ta le ta hung lou kiti ji chu. Ve ni ve ni building a che ma hung ji na. Aloi a mi an nei pu jong anop le mi amai. Nilhum ken chocolate cho pen a nalum in to nalum thei lou. Ahivanga, aman vai an hop chu, i tho bol vanga kitho lou chu. Kisumo bel bul ve. Na, konda hi la bula ka boi di da. Ahivanga mi jani ta bol so la chun counseling ka bol lou ke ke. Ki bol. Ama counseling kibol sa la mi ni be pi kit mai te. Che ro vo. Na ja thei lou bou le atan ho si. Tahsan na koi a na mudoh thei uva. Tu chunga tahsan rinpin koi ham iti kilanga na het uva. Koi a na het uva. He Pu PS hin atahsan. Aden hon aden khun nal. Ama la deu lou. Abraham chun hita chu tahsan jeh a gamtip chu hung chu. Tahsan kichi chu. Ka politics hilai, ka galbolna hilai. Ahi ka inpi pa toh kihou thei phat na ka dang chu hon le ti lou. Ai ma pa kai na nan sina duty to lou a koi lou pi chu. Hilai a pungkah ni Pakai toh kihouna phat a lah doi a, adang sese, jun le sun le jan a, an le tui le nan va nam na toh chu na. Ipi la toh pa ve lou a tao ka chu dem ngam ham, Pathen in na mu chu ni le ram ni Pathen. Na kidem khel ni. Hiche tahsan kiti chu. Tahsan thu ka sei tina ka damna le. Ama hi example dinga ka diary a ka kijih. Abraham bana tahsan Pathen aja. Tahsan chate dinga i pau Abraham ahi banga Kuki chate dinga atahsan PS hung kiti di ka kha. Hiche tahsan kiti di. Tahsan cha le Pakai thusei kipe cha ka tahsan. Hijan la jong Pakai na houpina a la asa vang asa chim lou. La jong 100 behseh man ka. Dress in asah kit le ngai dihsah nalai. Ai, ka chu kinui nei, mo, no, a chu kinui nai. Ama ga ma lo de na. A o mai mo mo hi chu. Na, kilom nom, kilom neo sin kingai nom. Kei nga ho ka chate hi kini chu. Aja ama nu ne dinga ga kisei ji hin na. Mi frame ni no ka hin. Chule la sa thin dem se ni ga mo ba. 100 ni an si mai bon bai sa ding. Va chu chim lou thang va chim lou. Hichu chu talent hi chu tahsan na talent Pathen a pi ta chu ne. Ko na la ro pi thei ta dong ka ti. Avang phat dan dan hi. Kukite sanga chungnung jo chu Jesu hi nalai chu. A Kukite a kichai sa ko ba mina man tonsot ka manei chu. A kihet kiu kiu chu. A Kuki na to mana chu tonsot ka hung ta lou da i bol go sa ma no nai sa. Nampi jong tonsot ka hung ding ama jong hung ding chu ama to ama ta ding. Hichu cha di cha. I vang phat dan. Tuni jong lasa pi hon hasan saute, vaihom hon jong, vaihom jong gunchu ta ti chu, a gunchu ngai chu. Nunnem bangin kibol le va, ni dem dem ni te na hin le ha le in, hichu chu gunchu hi ta lou pi chu. Nei pha lou ja, nei sei sei na ta, a din din jin ja chu tuna Pathen a ja. Adam ho dinga sei di kiva lou, Chinkholam ja ka hung lou e. Nenei ja ka hung lou, Nenem ja ka hung lou, PS ja ka hung, na lut la hung da ve ne. Ai, wa noi cha to ho kiva le hung ta ke da mo na. A Pakai nei kou nau, Pakai nei houpi nau, ai jai hung bou cho. Ka mei ti ai hung bou cho. Mi boipi dinga hung ki ngam lou va. Na lipstick wa san ja min, na min wa vam ja min. Pung na kibu cha len ja min, khutjem jong chu ni na kibun, ti wa pa wa kibun cha lhagao thum lou pu chu. Inu na mi biang thum ti kibe le pi sia. Apa ba lu che thum ti kibe. Sam kilo lo sa sam kil ki ki kil le kiti. Leiset chu loi boi lou diu. Hepa nei piu talent chu ijat uva mei ti khom jing diu ka nam mite ka tilkhou na lou. Paul in Corinth mite ho chu kinah kinel thunoh bou tam. Tahsa thu sei te hi vin. Pakai nei pi bang chi chun pang khom u tin. Ani ho chu hin puro hina genthei ho ho vin la. Vaipo jong gunchu ten vaipo mina, thusei jong Pathen thusei mina, hiti chu lungkhat ten Pakai natong te ta ti. Tunai ho nam mite jong Pakai hiche dinga che hi ve. Hallelujah. Pathen thangvah man lang, i vangphat nau le pen chu, i nam lamkai hovin, ajou a, alu la kau kan sei chu demna na la kit hin nate. Amo kan kihoupi ding aphalou le, John le level ka kou. Hepu PSI part 2. Pakai hi tia donbut hon het diu chu chu diu chu le. Tonna hi ahilou vanga, na lai u na ti diu. Pakai toh kihoupi a ka chu kamu. Kilainat um mong mong. Kidang kasah chu ita nam sepai ho Pakai koma tao thei ding katahsan. Ahung lou um pouvin abon. Amola aha tao thei mo pi pa chu hepa defense pa chu. Akiang a le ra da le la lungdong chu ma. Alungkham behseh. Ahivanga amau jong mitlhi long chu tai. Alhalanga mitlhi long. Kalunga kilang kei. Kei tabang Sabbath chunga touna tol lang chu alhoh pha behseh. Kikhai chip chip. Kikhai chip chip ba kola toh kalung ase kei. Kangai kei. Amaho toh ga tuna inam mi vahphatpi u lam mi mantam ahi, ni ga min pha thei le. Ama jal jong Pathen kathangvah. Tuni inam pumpiu, kalang chi jachat talou a phun a, Lhagao mei ti khum ding kigo taute ti chu. Pathen eipe nau kalang chu kan sei ding hin tin. Iboncha taona nanei kit u hitin. Tao chai le keiman nei kati kei phat chai le hitante. Thakhat in chai jo te vai pun phat in nong tin. Sot lou chomcha khat. Ano, kong kan hong val ta e, i kimanchah u nom in. Taona jong na kop tauvin, kibukim lou ko ko hin na kem kibong pa e. Taona detail a neo khat. Taona na jui jing thei na diuva, pon na han nei nom tin. Tuchung hi aget vei channa hitan, ningkum chu gal jeh in kibol thei tapon. Khatvei vei tai kisukhomna, tahsa le lhagao a inei pi lou a lam ho jong hi, donlou dailou tabang a um ahi jeh uvin, hiche mo dinga poimo tah ahi jeh in, lunggil tah in taona na khop jing u hite. Tu jingkah hin,